Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Мускавра Кремльти пысӑк керменӗн Георгий залӗнче Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ертсе пынипе Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Канашӗн ларӑвӗ иртнӗ. Унӑн ӗҫне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑннӑ. Кремльти канашлура регионсен инвестици илӗртӳлӗхне ӳстерессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе явнӑ. Унччен маларах Михаил Игнатьев Калугӑра ҫав ыйтупах иртнӗ ларӑва та хутшӑннӑ. Раҫҫей Патшалӑх Канашне федераци субъекчӗсен пуҫлӑхӗсем, парти ертӳҫисем, паллӑ бизнесменсем пынӑ. Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин палӑртнӑ тӑрӑх, Региона ертсе пыраканӑн субъектри ӗҫлӗ климатшӑн политика яваплӑхне туйса ӗҫлемелле. Ҫапла майпа кӑна бизнеса ӑнӑҫлӑ аталантарма пулать. Кӗпӗрнаттӑрсен инвесторсемпе хӑйсен тӗл пулма тӑрӑшмалла, тӗллевлӗ проектсене пурнӑҫа кӗртмешкӗн пулӑшса пымалла, тенӗ Владимир Путин ларура. Ҫӗнӗ ҫула ҫӗнӗ хваттерпе Сӗнтӗрвӑрри хулинчи 40 ҫемье уяв умӗн пысӑк парнене тивӗҫрӗ. Пурӑнмалли кӗтеслӗ пулма вӗсене юхӑнчӑк ҫуртран ҫӗнӗ хваттерсене куҫармалли программа пулӑшнӑ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ҫӗнӗ хваттер илнӗ е уйрӑм ҫурта пурӑнма куҫнӑ ҫынран телейли ҫук та пулӗ. Сӗнтӗрвӑрри хулинче тӗпленнӗ Семеновсем те ҫӗнӗ ҫурта куҫма тахҫантанпах ӗмӗтленнӗ. Икӗ хутлӑ юхӑннӑ йывӑҫ ҫуртра пурӑннине халӗ тӗлӗкри пек аса илеҫҫӗ. Шыв, газ пулман вӗсен. Сивӗ хваттерте ӑшӑнас тесе тӗрлӗ меслет шырама тивнӗ. Ҫавна пула кӳршӗсен ачисем те, хӑйсен те час-часах шӑнса чирленӗ, больницӑна лекнӗ. Кӑҫалах ҫӗнӗ хваттер илессе шанман вӗсем. Паянхи кун вӑл пирӗншӗн чи савӑнӑҫлӑ кун. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен эпир пирӗн ывӑл хваттер илчӗ. Ҫак хваттере эпир паян ырӑ кӑмӑлпа, ҫӗнӗ ҫул шухӑшӗсемпе, илемлӗ шухӑшсемпе кӗретпӗр. Паллах, эпир виҫӗ пӳлӗмлӗ ҫуртра пурӑнтӑмӑр. Ӑна пире тахҫанах панӑ. Пире, паллах, ывӑл та, вӑл та, эпир хамӑр та кӑштах тӑвӑртарахчӗ ӗнтӗ, анчах та эпир тӑвӑррине туйман, мӗншӗн тесен кӑмӑлсем яланах уҫӑ пулнӑ. А паянхи кун вара пушшех те кӑмӑллӑ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн ҫакӑн пек пире хисеплесе тенӗ пек, ывӑла хисеплесе панӑ хваттершӗн эпир партипе правительствӑна, Единая Российӑна и ҫав вӑхӑтрах Моисеева, конечно, тав сӑмахӗ ҫав тери калас килет. Ҫӗнӗ хваттерсенче шывӗ пур, ӑшши те, сивви те. Кантӑксем пластикран, таса та ҫутӑ пӳлӗмсем. Кухньӑри газ плитине те патшалӑх лартса панӑ. Паян тесен паян пурӑнма куҫма пулать. Хваттер хуҫисен сӗтел-пукан туянмалли ҫеҫ юлнӑ. Ку федеральный программа вӑл. Унтан чылайӑшӗ укҫи килет федеральный программа, каран Чӑваш патшалӑхӑн пирӗн укҫи килет. И пирӗн малашне тӗллев тӑрать ку программӑпа активно хутшӑнма. Ну, мӗн калас килет? Вот эсир хӑвӑр ну, пӑхса илӗр. Вот нумайӑшӗ куҫаҫҫӗ ҫак квартирсене. Ҫӗршер ҫул, 100 ҫул яхӑн, 100 ҫул ытла ҫуртсенчен. Вот унта шывсем ҫук, ӑшӑ кӗмес, кӑмака, вот ӗлӗкхи пек кӑмака хутса, пурӑнса. Ҫавӑнпа та вот ҫак условинчен куҫса кунта вӗсен хӑйсен уйрӑмлӑ отоплени, Каран туалетсем квартирта, вӗри шыв. Ҫавӑнпа та вот ҫынсем хӑш-пӗрисем калаҫ халӗ, калаҫатпӑр та. Тав сӑмахӗ калаҫ, и калаҫ йӗрес килет теҫ савӑннипе. Вот ҫавӑн чуль мӗнле савӑннӑ. И эп шутлап, что тем нумайӑшӗ тата мӗн ҫулти ҫынсем. Вот эсир шутлӑр, ҫамрӑк чухне вот хӑш-пӗрисен иккӗмӗш этажа илсе хӑвармалла вутӑ, хутсамалла, шыв йӑтмалла, тула тухмалла. Ҫавӑнпа та эп шутлап, что кун пек паянхи пек парне питӗ вӑл савӑнтармалла. Телейлӗ саманта Сӗнтӗрвӑррисене вӑрах кӗттермен. Ҫурт никӗсне кунта кӑҫал ҫеҫ янӑ. Строительсем канмалли кунсенче те тӑрӑшнӑран ӗҫсем графикпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланса пынӑ. Патшалӑх та укҫана вӑхӑтра уйӑрса панӑ. Юсав ыйтакан нумай хваттерлӗ ҫуртсем хулара тата пур. Ку енӗпе район администрацийӗ ҫине тӑрса ӗҫлеме палӑртать. Патшалӑхӑн ятарлӑ программи малашне те пурнӑҫланмалла. Апла пулсан ытти ҫуртсем патне те черет ҫитмелле. Пилӗк ҫурт, вот ҫавӑн пек юрӑхсӑр тухнӑ ҫуртсенчен куҫарасси ҫынсене. Вот пиллӗкмӗш ҫурт. Пур эпир 68 ҫемье кӑҫал куҫартӑмӑр. Вот паян икӗ ҫурт эпир хута яратпӑр. Кунпа ӗҫе вӗҫлесшӗн мар эпир. Пирӗн пурӗ тата 742 ҫемье тӑрать черетре. И вот ҫав программӑна эпир малашне те ӗҫлесшӗн. Телейлӗ ҫемьесене район администрацийӗнче тӑрӑшакансем, строительсем тата тӑванӗ-хурӑнташӗсем саламларӗҫ. Ҫурт хута кайни районшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗҫ. Хваттер уҫҫисене тивӗҫнисем парнешӗн чунтан тав турӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Николай Яковлев. Пӗрремӗш утӑм тӑвакан фермерсене пулӑшас тӗллевпе федерацин ятарлӑ программи ӗҫлет. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа май килнӗ таран кашниех усӑ курма тӑрӑшать. Акӑ Пӑрачкав районӗнчи Любимовка ялӗнчи Голубовсен ҫемйи патшалӑх грантне ҫӗнсе илме пултарнӑ. Ҫав укҫапа вӗсем аш-какай туса илсе тупӑшлӑ пулас тӗллевпе ӗне выльӑх ферми уҫнӑ. Голубевсен ҫемйи ял хуҫалӑхӗнче 2004-мӗш ҫултанпа тӑрӑшать. Чи малтанах тыр-пул акса ӳстернӗ, анчах та ку ӗҫ йӗркеллӗ тупӑш паманран выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетме шутланӑ. Халӗ чылайӑшӗ сӗт суса пуяс ӗмӗтпе пурӑнать. Аш-какай туса илекенсем вара сахалтарах. Тата ку ӗҫре патшалӑх та лайӑх пулӑшать, ҫавна шута илмелле, тет Юрий Голубев. Фермӑна кӑҫал ҫулла хӑпартма тытӑннӑ, кӗркунне вара хута яма та пултарнӑ. Выльӑхне те туянма май килнӗ. Фермӑра чи малтанах Герефорд ӑратӗнчи 59 ӗне валли вырӑн тупӑннӑ. Вӗсене кӳршӗри Тутар Республикинчен кӳрсе килнӗ. Ку ӑратри ӗнесем кирек мӗнле ҫанталӑка та чӑтма пултараҫҫӗ. Какай енчен вара лайӑх тупӑш кӳреҫҫӗ, ӗнесене сумаҫҫӗ, ашлӑх кӑна тытаҫҫӗ. Выльӑхсене шӑнасран шанчӑклӑ упраҫҫӗ кунта. Витаминлӑ лайӑх апатпа тивӗҫтерес тӗллевпе кредит илнӗ. Ятарлӑ техника ӗҫре кирлӗ ытти оборудовани туяннӑ. Пӗтӗмпе фермӑна хӑпартма 25 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Вӗсенчен вуннӑшне хуҫалӑх ертӳҫи Юрий Голубев грантпа ҫӗнсе илнӗ. Ҫакнашкал ферма уҫӑлни ял ҫыннисемшӗн те пысӑк савӑнӑҫ. Ара, вӗсем валли кунта ӗҫ тупӑннӑ-ҫке-ха. Ҫитес вӑхӑтра Голубевсем ӗне шутне 420-е ҫитересшӗн. 70 тонна какай туса илсе лайӑх тупӑш илесшӗн. Пурнӑҫне тата та лайӑхлатас ӗмӗтлӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Депутат ӗҫӗ канӑҫсӑр ӗҫ, пур ҫӗре те ӗлкӗрмелле. Саккунӗсене йышӑнмалла, халӑхпа ӗҫлемелле, унӑн терт-нушине пӗлсе тӑмалла. Май килнӗ таран пулӑшмалла. Суйлавҫӑсен умӗнчи тивӗҫе чыслӑн пурнӑҫламашкӑн депутатсен пулӑшуҫисем пур. Вӗсен вӑр-варлӑхӗнчен халӑх тарҫисен ӗҫӗ-хӗлӗ те нумай килет. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн вице-спикерӗ Анатолий Князев ҫак чӑнлӑха аван ӑнланать. Ҫавӑнпа та Ҫӗнӗ ҫул умӗн хӑйне пулӑшакансене пӗр ҫӗре пухса иртсе пыракан ҫулталӑка пӗтӗмлетмешкӗн шутларӗ. Депутата пулӑшакансен йышӗ чӑннипех те сумлӑ вара. Тӗлпулӑва килнисен хушшинче республикӑри паллӑ аграрисем, промышленноҫпа строительство предприятисене ертсе пыракансем, ҫыравҫӑсемпе спортсменсем, общество хастарӗсем. Вӗсем пурте Анатолий Князева кулленхи ӗҫ-хӗлте май килнӗ таран депутат полномочийӗсене пурнӑҫламашкӑн пулӑшса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗн пулӑшаканӗ пулса пынӑ май эсир мӗнле ӗҫ туса пыратӑр? Нумай тӗрлӗ-тӗрлӗ ӗҫсем пулаҫҫӗ. Калӑпӑр, вот Астӑвапханте Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпа ялӗн историне тӗпчесе пӗлмелле. Ялӗн юбилейӗ пулать, 400 ҫулӗ. Вот ял халӑхне питӗ кирлӗ япала вӗт ҫав. Депутат мӗнле пулассӑн та ҫавна хӑй архивсене кайса е калӑпӑр тӗпчев кӗнекисене вуласа пӗтӗмпе туса пӗтерме йывӑр. Манран пулӑшу ыйтрӗ, туса патӑм пӗтӗмпе ҫапла. Ҫавӑн пек калӑпӑр, нумай вӑл депутат чӑнласа та эпир ӑна кирлӗ таран ӑнланмастпӑр та. Тем тӗрлӗ ӗҫ те. Ҫавӑнпа пулӑшуҫӑсем пулса вӗсемпе кирлӗ пек усӑ курма пӗлни вӑл ҫав тери пысӑк ӑсталӑх депутатшӑн. Анатолий Пантелеймонович ҫавӑн пек шӑп та лӑп ҫавӑн пек депутат вӑл. Тата вӑл ҫынсемпе калаҫма пӗлет. Хӑйӗн пулӑшаканӗсене пулӑшу ӗҫне хутшӑнтарма пӗлет. Ҫав питӗ лайӑх япала. Анатолий Пантелеймонович парламентарисен ӗҫӗ-хӗлӗпе тӗплӗн паллаштарчӗ, йышӑннӑ законсен пӗлтерӗшӗсем ҫинчен каласа пачӗ, малашлӑх планӗсем ҫинче чарӑнса тӑчӗ. Пулӑшуҫӑсем те итлесе ларнипе ҫырлахмарӗҫ, вӑл е ку ыйту тӑрӑх хӑйсен шухӑшне пӗлтерме тӑрӑшрӗҫ. Шупашкар районӗн благочиннӑйӗ Микулай атте кӑмӑл-сипет никӗсне паянхи пурнӑҫра ҫирӗплетсех пымаллине аса илтерчӗ. Чӑвашра киноискусствӑна аталантарассишӗн Юрий Спиридонов хӑй тӳпине хывма тӑрӑшать. Ӳсӗмсем те ҫук мар унӑн. Анатолий Князев патшалӑх канашӗнче йӗркеленӗ ӑшпиллӗ калаҫу нумая пычӗ. Унта хутшӑнакансенчен кашниех хӑйне канӑҫ паман ыйтусен хуравне тупма тӑрӑшрӗ. Игорь Поручиков, Николай Яковлев, Республика. Шупашкарти халӑх пултарулӑх ҫуртӗнчи улт хут ҫиччӗ галерейӑра ҫӗнӗ курав уҫӑлнӑ. Унта пирӗн республикӑри ылтӑн алӑллӑ ӑстасем хатӗрленӗ эрешлӗ сурпансемпе питшӑллисем хӑйсен вырӑнне тупнӑ. Йӗркелӳҫӗсем курава ытараймасӑр эрешсен тӑван кӗввисем ят панӑ. Ҫулталӑк тӑршшӗпех Чӑваш Ен маҫтӑрӗсем халӑх пултарулӑх ҫурчӗпе ҫыхӑну тытса куракансене хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштарса пынӑ. Чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркине аталантарса ҫирӗплетнӗшӗн Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Виктор Бондарев ал ӑстисене тав ҫырӑвӗсем парса савӑнтарчӗ. Пурӗ 70 ӗҫ илсе килсе курава 30 алӑ ӑсти хутшӑннӑ. Вӗсен хушшинче чӑвашсен паллӑ маҫтӑрӗсем Татьяна Петрова, Евгений Жачева, Нина Ермолаева тата ыттисем те. Вӗсем пирӗн несӗлсен еткерлӗхне типтерлӗн упраса пырса хальхи пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Чӑвашӑн ылтӑн тӗррипе эрешлӗ пир-авӑрӗн куравӗ ҫитес ҫулхи январӗн 21-мӗшӗччен пырать. Ҫавӑнпа уяв кунӗсенче унта ҫитсе курма май тупӑр. Яланхиллех Ҫӗнӗ ҫул умӗн республикӑри пур шкулта та, ача сачӗсенче те, культура керменӗсенче те уяв каҫӗсем иртеҫҫӗ. Паян Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче республика Пуҫлӑхӗн елки ҫуталса кайрӗ. Уява Чӑваш Енри чи пултаруллӑ ачасем пуҫтарӑннӑ. Вӗсене саламлама Михаил Игнатьев та килсе ҫитрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ирттерекен уява пӗтӗмпе 700 ытла ача пуҫтарӑнчӗ. Чи малтанах вӗсем чӑрӑш тавра утса юрӑсем шантарчӗҫ, ташларӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул Хӗл Мучипе Юрпикесӗр иртмест. Вӗсемпе пӗрле Михаил Игнатьев ачасене ҫывхарса килекен уяв ячӗпе саламларӗ. Мучипе Снегурочкӑна курсассӑн илтӗнмест. Аллисе ҫупа-пре. Саламсем хыҫҫӑн шӑпӑрлансене оперӑпа балет театрӗн артисчӗсем хатӗрленӗ «Али Баба» спектакль кӑтартрӗҫ. Ҫакнашкал Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем республикӑра татах та пулӗҫ. Унта 2000 ытла ача хутшӑнӗ. Вӗсен йышӗнче спортра, вӗренӳре пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ шӑпӑрлансем, конкурс-ӑмӑрту ҫӗнтерӳҫисем пулӗҫ. Паянхи уяв питӗ пысӑк, пӗлтерӗшлӗ пуриншӗн те, уйрӑмах ачасемшӗн. Вӗсем ҫулталӑк хушши ҫак уява кӗтеҫҫӗ. Уйрӑмах вӗсен Хӗл Мучине, Юрпикине курас килет. Ҫавӑнпа та ҫак уяв, ман шутпа, кашни ачашӑн пурнӑҫра асра юлмалли пек туйӑнать. Паянхи уяв кунпах вӗҫленмерӗ. Кунта килнисене пурне те пылак Ҫӗнӗ ҫул парнине тата республика Пуҫлӑхӗн саламлӑ ҫырӑвне пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Евгений Анисимов. Ҫӗнӗ ҫулччен 3 кун юлчӗ. Ҫавна май республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн хастарӗсем ҫак кунсенче уяв каҫӗсене тӑтӑшах ҫитме тӑрӑшаҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Кӳкеҫри интернатра пурӑнакан ачасене саламларӗҫ. Унта республика Пуҫлӑхӗн мӑшӑрӗ Лариса Игнатьева та хутшӑнчӗ. Кӳкеҫри интернатра паян 135 ача пурӑнать. Ҫӗнӗ ҫул ҫитессе вӗсем яланах чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Кашни ҫулах шӑпӑрлансем патне пылак кучченеҫпе, тӗрлӗ теттепе, ырӑ куккасемпе аппасем килеҫҫӗ-ҫке-ха. 14-ри Гриша Пичугин та Хӗл Мучи ҫитессе кӗтнӗ. Асамҫӑ кутамккинче пульт ҫинче пусса ҫӳретмелли машина пуласса шаннӑ вӑл. Вера Герасимова вара пысӑк пукане илме ӗмӗтленет. Кунта вӑл амӑшӗ пурнӑҫран уйрӑлсан лекнӗ. Йӗпреҫ районӗнче ҫуралса ӳснӗскер тӗрлеме те, ҫыхма та ӑста. Интернатри мӗнпур кружока ҫӳреме тӑрӑшать хӗр. Эп носки ҫыхап, салфетка ҫыхап. Республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн хастарӗсене ачасем савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура хапӑл туса кӗтсе илчӗҫ, юрӑ юрласа, сӑвӑ каласа савӑнтарчӗҫ. Хӑйсем патне час-часах килсе тӑнӑшӑн кӑмӑллӑ пулнине пӗлтерчӗҫ. Хӑнасем вара куншӑн вӗсене тӗрлӗ пылак ҫимӗҫ, капӑр тетте парнелерӗҫ. Ҫывхарса килекен уявпа ачасене республика Пуҫлӑхӗн мӑшӑрӗ Лариса Игнатьева та саламларӗ. Пурне те ҫирӗп сывлӑх, лайӑх вӗренме ырӑ сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Евгений Анисимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.